איר, הייסט עס, קענט זיך נישט דערוויסן פארוואס ער האט פארפירט דעם גאנצן פלאנטער וואס האט אזוי צעפליקט די חול פון זיינע טעג מיט א געפערליכע שטורמעס און שיגעון. ער איז זיך מודה אז ער פילט זיך דא. מען וויל נישט זאגן אין וועלכן אופן, פארוואס, פון וואס. מיט די פאר שפיצטע משוגעת האט ער געקענט זיך אויסדרייען ווי נאר מיר האבן געוואלט דערפירן אים צו א דערקלערונג וואס איז מיט די מזונות. ווי האט ער אייך אויפגענומען? מיר פיינער מאן, געפרעג אונז גארנישט נישט, געענטפערט זייער פריי אונז אויף די פראגעס. איר האט אים איינגעלאדן צו פארברענגען די צייט צוזאמען? יעקען. איר, ליבע האר, שטופ אים אונטער ווייטער, ער זאל אריינציען זיך אין די זעלבע פארוויילונג. מיר וועלן טון דאס קעניג. גאט ליבער, גיי דו אויך. מיר האבן בסוד נאך חמ'ן געשיקט כדי איר זאלט זיך מיט אפיליע דא טרעפן ווי צופעליג. איך, צוזאמען מיט איר פאטער, וועלן אזוי זיך שטעלן אז מיר זאלן זען נישט זעענדיגע זען. און מיר וועלן קענען לויט די באגעגעניש דעם אויספיר מאכן צו ליידער על טאקע פון דער ליבקייט. איך פאל אייך דורך. וואס איז שייך דיר, אפיליע, וויסענדזש איך, עס זאל ווירקליכער דיין באשיידנהייט זיין דאס איבערגעגליכליכע פון האמילטאן גוטקייט. כ'האף אז וועלן דיינע גוטע מידות ווידער ארויפפירן אים אויפן רעכטן וועג צו אייער ביידנס זכר. הלוואי זאל זיין אזוי. אפיליע, גיי דא ארום. גוט, און לאמיר זיך שטעלן דא. לייען אט דאס בוך, זאל אויסקומען אז דו ביסט צוליב דעם אליין געבליבן. יע, מען טענה'ט אפט אונז אלעמען, ס'איז געוויס נאך מער ווי ריכטיג, אז מיט א פרומען פנים און מיט מצוות באצוקערען מיר אויך דעם טייוול. אוי, ס'איז טאקע ריכטיג. זעלבסט מצוות האבן געגעבן זיינע ווערטער מיין געוויסן. זונות באקט מיט שמעלכסט אבער פוצט איז ביידע אלע שמעקן נישט אזוי העסליך אז מיין מעשה ביי מיין גלאצן בארד. אוי ס'איז א שווערע מעשה. איך הער, ער גייט. לאמיר אפרוקן זיך ווייטער. זיין צי נישט זיין? דאס איז די קשיא. וואס ווירדיגער איז פאר דעם מענטשן, ליידן און ארויסשרעקטע אלע פיילן און שטויסן פון דעם שטורכדיקן מזל, צי אויפהייבן די וואפן קעגן א ים פון פיין און דורך דעם אויפשטאנד מאכן א סופעניר. יא, שטארבן, איינשלאפן, נישט מער, און קיינער אין שלאף זיך זאגט אז איז א סוף פון הארצווייטאג און פון טויז פלאגן וואס ליגן אין נאטור פון קערפער. דאס איז דאך אן אפרו וואס מיר מעגן ווינטשן פון גאצן הארצן. שטארב! שלאפן! שלאפן! און אפשר זען חלומות. אט אין וואס עס איז דער אפהאלט. אט וואס צווינגט אונז ווארטן, דער שרעק וואס פאר חלומות קענען זיין אין יענעם שלאף פון טויט. ווען ס'וועט אוועקגיין דער ליארעם און די האוועניש פון לעבן. דעריבער צו לאנגע יאר דער עלנט. מיר זאלן בעסער טראגן יענע פיין וואס איז שוין דא ביי אונז, און נישט אנטלויפן אהין וואו ס'זענען נייע אומבאקאנטע. אבער שטיל! אופיליע די שיינע נימפע, נעם אריין אין דיינע תפילות אלע מיינע זינד. מיין ליבער פרינץ, ווי פילט איר זיך שוין אזא לאנגע צייט? איך דאנק אייך זייער, גוט גוט גוט. איך האב פון אייך מתנות צום געדענקען, איך האב שוין לאנג געוואלט זיי אומקערן, צוריק איז נעמט זיי, כ'בעט אייך. ניין, נישט איך. איך האב אייך קיינמאל גארנישט נישט געגעבן. געערטער פרינץ, איר ווייסט, איר האט געגעבן מתנות מיר צוזאמען מיט אזעלכע פון זיסן אטעם אויסגעוועבטע ווערטער. וואס עס האבן זיי געמאכט נאך שענער, איצטער איז שוין אוועק פון דער ליבער רייך. איז נעמט זיי, פאר אן איידל געפיל ווערט ארעם דער געשענקטע סומע רייכער. אויב ליבנסווירדיג איז שוין נישט די געבער. איר זייט ערליך? פרינץ. איר זייט שיין? וואס מיינט איר דערמיט פרינץ? אז אויב איר זייט ערליך און שיין, טא זאל די ערליכקייט נישט האבן צו טון מיט דער שיינקייט. צו קען אבער שיינקייט האבן א בעסערע פאר צו זיך איידער ערליכקייט? א יא! די קראפט פון דער שיינקייט וועט גיכער מאכן די ערליכקייט פאר א האר, איידער די ערליכקייט וועט קענען מאכן די שיינקייט פארגליכן צו זיך. אמאל איז דאס געווען א פאראדאקס, איצטער א באוויזענער אמת. איך האב אייך אמאל געליבט. יא, פרינץ, אויב געמאכט אז איך זאל דאס גלויבן. איר האט מיר נישט דארפן גלויבן, איך האב אייך נישט געליבט. בין איך געוויס טאקע געווען גענארט. גיי זשע אין א מקווה. צו וואס דארפסטו אנהאבן נאך נייע זינדען? איך אליין בין ערליך אין דער מאס. פונדעסטוועגן קען איך זיך באשולדקן אין אזעלכע זאכן וואס הלוואי וואלט מיך די מאמע נישט געבארן. איך בין זייער שטאלץ, פול מיט נקמה געפיל, מיט ליבע צו כבוד. צו וואס טויגן אזעלכע באשעפענישן ווי איך וואס קריכן ארום צווישן הימל און ערד? אין אלגעמיין זעט איר זיך מיט דיין וועג אין מקווה. וואו איז אייער פאטער? אין דער היים, פרינץ. טא זאל מען פארשליסן נאך אים די טיר כדי ער זאל קענען שפילן דעם נאר ביי זיך אין דער היים. לך לך! רבונו של עולם! טאמער האסטו חתונה וועל איך דיר געבן די מכה אין נדן. זי קאלט ווי אייז, ריין ווי שניי. טא זאל מען אויף דיר רעדן רכילות, פארשפאר זיך אין א מקווה, גיי זשע געזונט! אויב דו ווילסט פארט חתונה האבן איז נעם א נאר, ווייל קלוגע לייט וויסן זייער גוט וואס פאר א שרעקליכע ברוין איר מאכט פון זיי. גיי זשע אין א מקווה, גיי אוי וואס גייט איר גיי! העלף מיר אויס כוחות פון הימל! איך האב געהערט וועגן אייער מאלעריי גענוג גאנץ גענוג. גאט האט אייך געגעבן איין פנים און איר מאכט זיך אן אנדערן. איר שלעפּט זיך אַרום, איר טענצלט אונטער, איר שישקעט, איר טראַכט אויף צונאַמישן פֿאַר גאָטס באַשעפֿענישן. פֿאַרשלייערט אײַער לצינקייט מיט נעטקייט, גייט אַוועק! איך וויל מער נישט וויסן דערפֿון, דאָס האָט מיך געמאַכט משוגע! איך זאָג, עס וועט שוין מער נישט זײַן קיין חתונה, אָבער די, וואָס האָבן שוין חתונה געהאָט, אַלע, אויסער איינעם, מעגן לעבן. זאלן זיי בלייבן ווי זיי זענען. אין א מקווה גיין. איי, זענען גייסט און אבר איז צו צעשטערט. דאָס אויג, דער צאַנג, דער שווערד, פֿון אַ געלערנטן, אַ הויפּטמאַן, אַ סאָלדאַט, די האָפֿערנונג און בלום פֿון דער מלוכה, דער שפּיגל פֿון מאַניערן, מוסטער פֿון דער פֿאָרם. וואָס עס האָבן נאָכגעקוקט אים אַלע, איז איצט אַראָפּ, אַראָפּ. און איך, פֿון אַלע פֿרויען די שׂרה עלנטע און אָרעמע, איך, וואָס איך האָב דעם האָניק און מוזיק פֿון זײַנע שבֿועות אײַנגעזאַפּט אין זיך, איך דאַרף גאָר זען, ווי זײַן שׂכל, דער איידלער און הערשערישער, איז אַראָפּ פֿון טאָן און רימפּעט ווי אַ גלאָק, אַ מאָל אַ זיסער, איצטער אַ געפֿלאַצטער. דאָס שענע בילד פֿון בליִענדיקער יוגנט צעשמעטערט פֿון שגעון. איז מיר, אַז איך זאָל דאָס געזען, וואָס פֿריִער, זע וואָס איצטער. פון ליבע? ניין! עס צילן זיינע ווערטער גאר ערגעץ אנדערש. זענען עטוואס ווילד, אויך נישט משוגע. ס'זענען פאראן אזוינס פון וואס זיין מרה שחורה קען אויסזיצן, כ'האב מורא א געפער. כדי דאס צו פארמיידן האב איך שוין באשלאסן אט וואס, מיר וועלן באלד אים אפשיקן קיין ענגלאנד נאך די צינזן וואס מען באצאלט אונז נישט. עס וועלן אפשר דעם ים, דאס נייע לאנד, און אויפן וועג באגעגענען אלערליי פארטרייבן ביי אים פון האלטן דאס וואס פירסט אראפ פון וועג זיין נאך דערוויילע דעקענדיגע מארך. ווי האלט איר וועגן דעם? דאס דארף זיין גוט, דאך מיין איך פארט אז אלץ האט זיך אנגעהויבן פון אן אומגליקליכער ליבע, איצט דו, אפיליע, ס'איז איבעריג דו זאלסט אונז איבערגעבן האמלעט'ס ווערטער, מיר האבן אלץ געהערט. טוט, ליבער קעניג. ווי אייך געפעלט, שיקט אים אפ קיין ענגלאנד, אדער פארשפארט אים ערגעץ דא וואו עס וועט אנטשעדן די קלוגשאפט אייערע. זאל זיין אזוי, עס טאר נישט משוגעת פון א פערסט ארום גיין אן א וואך.